viewers, once again apna sob ke moi laga channel aru etu notun update kura video ko welcome kura first te janai di ase. Aji laga video te aro same topic te once more kotha kobole etu video loi kena ahi ase. Eman repeat repeat koile bi nuhune. Etu para aji bi ekta topic opor te aro bi repeat kobo. Etu topic tu eneka ase. Nagaland para outside te buha Naga youths khan nimite ekta duita kotha kobole mon jai ase. Chandigarh, Punjab te puila bi Naga youths khan fake call center te kiman jon dhurise moikhan dikhi paise. Aro recently Chandigarh te ekta fake call center te manu khan bishi dhurise. Etu majo te Naga youths khan etu bishi thakise. Etu khobor moikhan pai ase. Eneka thaka homoi te Chandigarh, Punjab te ase toh. Tate laga Naga Student Union khan para ekta notice circulate kuri kena ase. Etu moikhan sob para dikhi thakibo. Hoile bi kunuba manu toh dikhi kena bi etu toh hosa ase na bhaba khan bishi ase. Etu para etu laga notice opor te ekta duita kotha kobo. Chandigarh Naga Student Union khan para kowa tu hoile, Naga Student Union laga under te, etu union under te registered nokura khan, study kuri kena thaka Naga youths khan hobi, nohole dusra kam kuri kena thaka Naga youths khan hobi, jodi apna khan logote dukh ahise koile toh, apna union laga under te member ekta nohoi kena paise koile toh, student union khan para madad nadibo koi kena ase de. Etu bhal para bujibi. Union khan para tu hoile youngsters khan kuntu hi union laga under te member hoi kena ase, tai khan by chance para dukh paise koile toh madad dibo. Nohole member noha manu khan ke madad nadibo koi kena ase. Etu toh 100% right ase. Moi bi etu ko support kure. Kile koile age te koa nisna Naga manu khan ifale huni kena ifale jabole dia khan bishi ase moikhan. Bishi neglect kure na. Eneka nohobo lage. Iman dur dur town cities te bohi ase outside Nagaland te. To apna khan ki hoi kena etia tak niju niju laga union na bisari kena bohi ase? Life to hodai eneka moikhan bhal homoi te thakibo bhabise. Achanak apni ke kiba dukh ekta pungjise koile kunba sabo? Chandigarh Naga Student Union khan para kowa tu hoile etu bishi bhal notice ekta ase. Eneka kuribo lage. Eneka nokowa para Naga manu khan moikhan bishi dem khel rakhe. Ekjon ekjon laga kotha ke hisab nai. Aro takhan para phota awareness tu hoile etia bi sob manu para dikhi thakibo. Etu na dikha tu manu kun bi na thakibo. Hoile bi moikhan action na loi. Etu para viewers khan majo te Naga youngsters khan bahar te bohi kena etia tak niju town city laga Naga union, student union hobi aro alag union hobi, na bisari kena thaka khan morom para etu kotha hunibi. Aro bi repeat repeat koi ase de, eman repeat koile bi nuhuna khan bishi ase. Moi ekla koa nai, etu laga issue de Naga YouTubers khan bi bishi koi kena ase. Hoile bi etia tak nuhuni kena, hunile bi nuhuna nisna, dikhile bi na dikha nisna, dua khan bishi ase. Eneka nohobo lage. Life tu aji ki hobo, kali ki hobo, najana life ase. Etu para apna dukh pa time te, niju parents tu na bongjibo to, that is impossible. Niju ghor manu khan tu phat aholo na paribo to. Eneka thaka homoi te, niju laga Naga friends khan hi to, niju laga Naga union hi to, apni laga, apna laga kokai bhai, didi bhoini, nohole baba ma hobole ase. Kiman incidents olaise, kiman dukh olaise. Etu time te Naga union khan para madad kuri kuri kena eneka kam tu kuri kena aise to. Etu najane neki? Etu para viewers khan majo te etia bi, especially youths khan, bahar te bohi kena Naga union ki ase najani kena thaka khan, niju town cities laga Naga union khan logote link kuri na thakibi. Union under te ekta member nimite registered kuri kena thakibi. Aro ekta toh, moikhan sob tu Christian ase. Moikhan laga Christian teaching te manu ko nathokaibi. Eneka koi kena ase de. Etu para fake call centers tu hobi, nohole noha kam kuri kena thaka khan, morom pra etu hunibi aru bi. Fake call center te pua khan, first te amna etu laga very office hobi te join kura time te tu hole najani kena bi thakibo pare. Hole bi janibole sure ase to, etu tu nakli ase, etu tu biya ase koina janibo to. Eneka jani ase koile morom pra etu kam tu charibi. Manu ke thokai na kha tu pap ase. Public khan pra, nohole dusra government servant khan bi hobi na, posna olai kena kama puisa tu hole moikhan phoslai kena etu loi ase to. That is totally wrong. Dunia manu laga osor te bi wrong. Moikhan believe kura Ishwar osor bi wrong ase etu. Etu pra morom pra outside Nagaland te thaka Naga youths khan, apna laga kam tu thik nai koile morom pra etu charibi. Aro interview loa time te, aro etu very job te apply kura time te, moikhan sob pra etu tu genuine job ase na nai, najani kena najabo lage. First te apni pra, apna pra apply kura job tu hoile genuine nohoi nohoi. Etu first jani kena apply kurile bhal ase koina. Aji laga video te Chandigarh te thaka Naga Student Union khan pra very important notification ekta olai kena ase, ekta circulate kuri kena ase. Etu opor te moi laga bhabana ekta duita Naga youths khan nimite, eki kokai bhai hua nimite koi ase, alag line te na bhabibi. Moikhan nijor pra ekjon ekjon ke nokoile kun pra kobo? Etu pra moikhan sob pra janibole, moikhan sob aware hobole aji laga video pra share kuri di ase. Thank you everyone for watching my video.